Ассаламу Ӏалайкум. Мичара ду? Тхо Хьалха-Мартан. Хьалха-Мартан. Маса даьхкина? Тхо кхузахь долу уже кхозлагӀа де ду. ДоьалгӀа де ду тхо кхузахь долу. ГӀуллакхана бала болу, сингаттам болу, массеран а долу, хила декхар долу, кхетий. Тхан бусалба хан беза, тхан бусалба нохчий чоь еза. Иштта хьуна, массо а ма-боллура, массо а еттара, массо а районашкара ара ма-боллу довлар долу. Иштта сингаттам бахьаш, дӀа арадевлла дукха тхо долу. ХӀинца цхьа лазам бу-кх вай дерг. Мартан тӀехь йолу положение, цхьа ши дош аьлла, обстановка. Дала Мартан тӀехь йолу положение ду хьуна. ХӀора юьртахь ма-хиллара иштта положение ю Мартан тӀехь ерг. Шу префект хезира суна къамел деш. Нурди варий? Нурди варий шу префект? Нуради. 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 Нурди цхьаъ ву-кх Нуради. А, ву, ву. Нуради ву. Да. Цигахь митинг ма яц Мартан тӀехь? А? Митинг и тайпа дац цигахь? Митинг яц Мартан тӀехь, Мартан тӀехь митинг яра, хӀара митинг юй, хӀара митинг лаьтташ дуй. ХӀокху белхан сингаттам болуш, дийнахь буьйсанна цӀа болуш болчу Ӏаш дуй. Оццул дега лазам болуш, лаьттана митинг яра, хӀокху вай митингана дов ма а ца хилла, и бухарнаш буй. Уьш дуьхьал дӀа. Цхьа карзах буьйлаш, иштта цхьа пал лелабира цара, ира охьадуй. Толам вайн массарна гуш бу, хӀара адам гуш дагарна хуур ду, хӀокхунна дуьхьал дӀа. И тӀе Дела ша охьа а воьссина. Цуьнан да цхьа дан хӀума доцийла дуй. Ала хӀун ду, ала хӀума а дац, кхин дехьа доций, хӀун дуьйцур ду, хӀара гӀаьрга йинчу стагана дан кийрахь дог доцуш ву, стаг чохь Ӏийр вац. ХӀара дохийна, хӀара дуьне дохийна ала мегар долуш дуй. Болх бу-кх хӀара сурт гуш волчу стагана. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀара вон ала деза иза. Вон хаза, цо эр дӀахӀуттур ю, чоь дӀахӀуттур ю. ЖовхӀар, вай хаьржина дуй, вешан ца хилча вала ца волуш. Вай паччахь ву. Дала мукъалахь, и юха схьа а хӀоьттина, вешан белхан гӀуллакх дӀа а тоделла. Хаза могуш-маьрша вайна лела а лелаш дуй. Хаза вешан гӀара а тоелла. Хаза цхьа ирсе, эми бетта а деана. Кхечу дуьненаш долуш охьаховшур ду аьлла, иштта ойла ю Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье бетта йойла вайна. Майртуьпара кӀенташка салам-маршалла ло. Хьалха-Мартан тӀера кӀентий дуй. Берза, ломар тӀера охьаехка, берза царна тӀера хьайолаелла аьлла цаьрга ду иза. Ткъа гӀеш йоккха цу юкъа яхка дерг. Мегар ду. Дала аьтто бойла. Амин. Дала дика ма дойла вай. Дала тӀаьхье бехке войла хьо, белхан везан Дела. Дика ма хир ду, Дала мукъалахь, бусалба наха доӀанчу доьхучу агӀор дӀадоьрзур ду дона. Дала ша дегӀаниг гур ду аьлла, кхетий. Дала мукъалахь, вай доӀан жоп лур ду, вай ламазаш деш дукха нах бу, кхетий. ХӀинца мархин бутт бу юкъа тӀехбаьлла боьдуш бу, оха мархин беттехь Дала мукъалахь дона. Вай бусалба дин толур ду Дала мукъалахь. Вай бусалба наха деш долу доӀа дона, Дала хастам балар жоп лур ду Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье бехке йойла, белхан везан Дела. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар.